Namo Sang Hyang Adhi Buddhāya, Namo Buddhāya. Dalam rangka pelimpahan jasa atau patidana almarhum Bapak Bambang Purnomo yang wafat pada tanggal 9 September 2021 dalam usia 41 tahun, marilah kita bersama-sama kembali akan membaca parita-parita suci untuk kita limpahkan untuk almarhum Bapak Bambang Purnomo. Namun sebelum kita membaca parita suci, marilah kita bersama-sama ikuti, dengarkan sebuah lagu yang mengingatkan tentang jasa pengabdian yang pernah diberikan Bapak Bambang Purnomo untuk agama, untuk keluarga, dan untuk kita semua, dengan judul lagu Ku Kenang Jasamu. Syairnya demikian. Ku kenang akan jasamu yang telah kau sumbangkan demi kasih sayangmu untuk umat Buddha tercinta. Walau lelah dan derita tak menjadi alasan, kau tetap perjuangkan bahagia bersama. Ref, kini kau berpisah untuk selama-lamanya. Namun kasihmu tak kulupakan, cita-citamu yang mulia kini telah tercapai. Kami berjanji untukmu melanjutkan tugasmu. Kita bersama-sama mengikuti lagu, marilah kita awali bersama-sama patidana atau pelimpahan jasa untuk almarhum Bapak Bambang Purnomo dengan puja bakti. Kita memberikan penghormatan kepada Buddha, Dhamma, dan Sangha dengan namakāragāthā. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Sang Buddha yang Maha Suci, yang telah mencapai penerangan sempurna, aku bersujud di hadapan Sang Buddha, Sang Bhagavā. Namo Buddhāya. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Dharma Sang Bhagavā telah sempurna dibabarkan. Aku bersujud di hadapan Dharma. Namo dharmāya. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo saṅghāya. Sangha siswa Sang Bhagavā telah bertindak benar dan penuh tanggung jawab, merupakan suri teladan bagi kita semua. Aku bersujud di hadapan para Arya Sangha. Namo saṅghāya. Marilah kita memuji, mengagungkan, memuliakan Tuhan Yang Maha Esa, Buddha, Bodhisattva, dan Mahasattva dengan pujian vandana. Namo saṅghaṃ adhibuddhāya. Namo saṅghaṃ adhibuddhāya. Namo saṅghaṃ adhibuddhāya. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo sabbe bodhisattāya mahāsattāya. Namo sabbe bodhisattvāya mahāsattvāya. Namo sabbe bodhisattvāya mahāsattvāya. Kita menyatakan pelindungan kepada Buddha, Dharma, dan Sangha dengan Tisarana. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Mengucapkan Pancasila Buddhis. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Perenungan terhadap sifat keluhuran Buddhānussati. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Perenungan keluhuran Dhammānussati. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Perenungan keluhuran Saṅghānussati. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saccariyagāthā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Merenungkan tentang segala yang terbentuk tidaklah kekal, muncul dan lebur, menjelma dan musnah, terhentinya berarti kebahagiaan. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Meditasi. Dalam segala kerendahan hati, kami panjatkan doa kepada Sang Hyang Adi Buddha. Dalam segala sujud kami panjatkan doa kepada para Buddha yang telah mencapai penerangan dan kebijaksanaan sempurna. Dalam segala rasa bakti kami panjatkan doa kepada para bodhisatta mahasatta yang penuh berkah. Semua kekuatan doa, cinta kasih dan kasih sayang yang telah kami lakukan bersama keluarga hari ini, kami persembahkan kepada para dewa. Semoga para dewa turut bergembira serta memberikan dorongan bagi beliau yang terkasih, almarhum Bapak Bambang Purnomo. Dengan segala cinta kasih dan kasih sayang, doa kami limpahkan bersama kekuatan pelimpahan jasa kepada beliau yang sangat dikasihi oleh keluarga. Dengan segala persembahan yang murni dan kasih sayang yang tiada batas, dengan segala kerendahan hati dari seluruh sanak keluarga, dengan semua doa dari kebajikan besar yang telah ditunjukkan oleh segenap keluarga, semoga jasa-jasa ini melimpah bagi beliau yang terkasih, almarhum Bapak Bambang Purnomo. Marilah kita limpahkan jasa kebajikan dari membaca paritta untuk almarhum Bapak Bambang Purnomo dengan ettavata. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe bhūtā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe sattā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu almarhum Bapak Bambang Purnomo. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu almarhum Bapak Bambang Purnomo. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu almarhum Bapak Bambang Purnomo. Idaṃ puññādīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ puññādīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ puññādīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo. Devo vassatu kālena sadā sabbadhi hotu ca. Phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu keluarga yang ditinggalkan. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu maṃ pavaranti. Sādhu, sādhu, sādhu. Demikianlah seluruh pembacaan paritta-paritta suci untuk pelimpahan jasa atau patidana almarhum Bapak Bambang Purnomo. Semoga almarhum segera terlahir di alam yang berbahagia. Sabbe sattā bhavantu sukhitattā, semoga semua makhluk hidup berbahagia dan sejahtera. Sādhu, sādhu, sādhu.